Ndagitari uria ugwatirite ndene ya kaunti ya Meru, David Bario, ni ateterete uriti ngugi bwa ngavana Mutuma na thirikari yawe, akiinyiria kiria akurumira ni gukiria Meru. Akiaria ari kanisene imwe ntere cia Athiru Gaiti ndene ya gicigo bunge kia Igembe South, Bario augite ndene ya kagita gakai karia ngavana Mutuma ethirite ari obisine, ni aritite ngugi inene iria ikwoneka, na riu nandi akiuria asiasa bangi baria bakuregana na ngavana Mutuma ario Mithika Linturi kwa thirikari kanya kenda yumba kuingia mawirane jayo. Dennis Mugendi na nteto iji. Harambee! Mutuma aende asiende! O ndiria gugukujirwa nkucanio ya gisiasa gatigati ka ngavana Mutuma M'Ethingia na minista wa ugatene wa urimi Mithika Linturi, bonthe nabo bakimenyekanaga ni ba kuuma kuu Igembe na gicione kia ubunge kia Igembe South, na kairi baricindanira giti kia ungavana kithuranone kijite, County Secretary David Bario akinyite Athiru Gaiti kanisene ya Methodist kureta muchango jwa ngavana, ariuga Linturi nabatiri kwia ngavana ruo agaitira Meru ngugi. Kuri antu bautokea bakiuga ai nika beite kucokia glory ya Meru. Kiuria ni atiri, i glory ikari antu batina heshima rio kinya ria kimucii beite ucokia? Kintu kiria nkwenda kuuga ni atiri, uyu ni Kaini na Abel, baria baari ba Bibilia. Na uyu ni Kaini ukwenda kuuraga mutoroni na Abel kenda atikone kitharimo. Na utimenya kujukia kitharimo kia kiria kiti yaku. Atongeria beturerwa mauta ni Ngai. Glory muntu eite kureta, turi Athiru Gaiti, itukumia barabara iria au yambirie gwakwa miaka 15 ethirire. Kiuria ni atiri, nuu wari MP iita riu? Ikwari na mutongeria. Na kuthukia mantu, mutongeria no waerwe kinya tenda ya gwaka barabara ii. Na barabara ii nendi mheshimiwa uriku thaa ii ureeira o miaka. Indi glory ri, ni kuyuka cia mbeca cia mwingi, ngugi kare ya kuritika kana. Kiariugi gipindi kia ngavana Mutuma gutuma Meru na Linturi ita iguru na nthi bating'ananua. Nari MP miaka 10, nari senator, nari waziri, ni mbia Meru bareterwe? Isipokuwa aibu ndogo ndogo, isipokuwa gukachwa na fertilizer cia mai ya ng'ombe na mantu yangi jamaingi. Indi glory iria tukwenda ti glory ya aibu, ti glory ya mantu ya, turenda glory ya maendeleo. Yontu ngugi iria Mutuma atureterete ndene ya Meru, Meru mzima. Kwou indi antu baa betu, kana nia nkwenda kubera na kwinyichia kwingi sana, atongoria ba akuru ba ibaiti naara national government na twaba support kenda ingi Mutuma nwe omba kwendeleza Meru yetu uria ikugua. Ni fire, ni noma si noma. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.